از طرفی قزره 380 توانایی هدایت هوشمند تا لحظهٔ اصابت به هدف را دارد. یعنی خود موشک تصمیم می‌گیرد از چه مسیری و با چه ارتفاعی. حالا با بردهایی بیش از 1000 کیلومتر. جز قدرت هزاران موشک کروز دریایی ایران مستقر در روی زمین برای حملهٔ همزمان به اهداف است. این لحظهٔ شلیک موشک و آزمایش هدفگیری آن از مرکز ایران به سمت هدفی در دریای عمان. Iranor mizaile hoóde tabai macaya, endilla gorí tabai goijjé dé. Ekkuar rastat aái aró íte hañder gái. Donald Trump e 48 gónta limit diyé dé Hormuz Strait ore kúli dibolla. Irane hoódde, "Na, na, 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 abhi to khel shuru hai." Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kúcir hóbor báiyain, kúcir hóbor. Ó bái, Netanyahu de aigiyói bái rasta rasta. Zeddúr fol, héddúr holo asé táiya. Tuñí zeddúr sáza goríba, héddúr sáza yían muaiyó faiba. Yían monot raká foribó. Netanyahu rasta rasta aiyóre hañder gái, duniyaittú modot mager. Hóde Iranor mizaile hóde tabai macaya, Kanadar bubuye hoóban, buijjó né báiyain? Endilla gorí tabai goijjé dé, ekkuar rastat aái aró íte hañder gái, Iranor mizaile. Buijjó né? Hóde sibiliyanor zagat maijjé, sibiliyan mari felaiyé. Tará hóde dórmo zaga mazé hóde etek goijjé Iranor mizail loi. Te mor báiyain, Donald Trump e 48 gónta ar limit diyé dé Hormuz Strait ore kúli dibolla. Irane hoódde, "Na, na, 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 abhi to khel shuru hai." Há? Ai, Irane to, Donald Trump e dómki diyé dé, Iranor de asé, ziín de asé, electric car un ókkol zomai aró supply gorí de héndilla platform inor mazé hámela gorí buli hoi dómki diyé. Ai gór Iranor mazé oinno decór dóil no, car unor ziín platform asé hín, 400 or uore platform asé. Ítara uggúa no mari faribí, hoóa mari faribí tui mar. Tui uggúa maribí, añí 10 mariyum, Middle East or mazé zedún Arob dec asé, Israelor zeçé zeçé asé, tabai goríyum de, hé hoódde, mor báiyain. Te aró Iranor Foreign Minister Abbas Araghchi, íbaye hoódde honódin honó kúlibar nái Hormuz ore. Hormuz ottu ela tax lowa cúru gorí diyé, hás gorí báiyain. Tax loibó ehón Hormuz ottu. Tottú himmot táile mar Iranot, ar Irane bodola keéngorí. Abhi to khel shuru hai na. Iran hoódde ki, aijjó añárar mizail ziín añárattu maribar asé, híin no mari, ziín furana stol ottu háli gora foijjé dé, añárattu híin maijjé dé tuáñrare. Aibó, muúntu kéla cúru. Amerikan táttorar, Israel de ehón hañder rasta rasta aiyóre, buijjó né báiyain? Aliya aró ekkán de asé kúcir hóbor. Israelor F-16 ekkán target finish. Four ekkán F-15 finish. Hiyar agor din Amerikanor F-35 finish ói gorí diyé. Buijjó né mor báiyain? Endilla gorí target gorédde Iranor mizailore ehón ar rukí no farer báiyain. Rukí no farer. Tó mor báiyain, ar uggúa IRGC r ódde spokesperson íba, official íbaye hoódde ki, Irane Hormuz doriyare kúlto no, tottú himmot táile mar. Dubai aró íbaye warning goijjé, Arob Emirat ziyán asé, Dubai re de asé. Dubai re endilla gorí tabai goríbo de, arekbar zodi Dubaittú zodi ai Iranore hámela óiye de óile, tor ceherore behér banai dibo. Hás gorí. Cir hotá báiyain, aró de asé, Diego Garcia ziyán asé, de asé, UK r best bana duwa maijjé de re. Dóri no fare, hit óiye. Ó báiyain, Toiyari, Iranor toiyari, Iranottú ziín age hoitó, híin eddur biccác no goittám uggwá hotá añára. Saidde ehón toiyari beci lamba ítarar. Ítara zeto lorai muúmikká zar, héto duniyaire noiya noiya teknoloji ítara dahár, hás gorí, mor bái. Diba Israilor nuclearor facility ziyán asé, nuclear banadi. Toi yiánoré duniyaiye no deké, duniyaiye Amerikane no deké, Irane banadde híanoré deké, duwa hían mari goi de bekkúne bom. Irane hoódde cúru tole loi ela. Gelde háiya mari diyé. Giyán de asé Israilor Dimona mazé nuclear facility ziyán asé, yiánor mazé zaiyóre missile bála gorí hit óiye, hás gorí báiyain. Taba gorí diyé yíanot, taba gorí diyé. Toi mor báiyain arekkán kúcir hóbor de ki hoilé, ziyán de asé UK, Britishor iri, UK Britishor ekkán airbase, híyanor zaga diya íbar nam óilde Diego Garcia, híyanor mazé tarár de asé plane ókkol bocí diriya. Toi Irane híyan zaga asé de 3791 kilomitar diya íba. Toi Irane zettót héçe missile maijjé, duniyai eddo amma hoi giyé hás gorí báiyain. Toi mor báiyain aró kúcir hóbor, toi de asé duniyai ehón báfer. Iranottú zettót híyanttú 4000ttú 5000 kilomitar foijjonto zettót Irane héçe missile hit goijjé, duniyai hot báfer de ki ela Iuróp agagura Iranor missile zaibo de yían duniyai báfi faijjé, hás gorí hétolla Iran hótiyan fissá no zadde. Ar uggwá noiya hóbor, Iranor zin bodda bodda de asé tarár intelligence ókkolor, Amerikanor, zin tará sairé nozordari gorér Iranor. Iranottú ar uggwá 500 mitar hémmikka de asé giyari hín, budda hoó diriya hínoré, tole bunker, bunker goijjé diri 1 lak, ebbe hamor mazé 1 lak táibo hoódde missile hín, hypersonic edde ballistic missile, 10,000 kilomitar, 10,000 kilomitar yar age uggwá maincé fáçail, midiya ókkole Irane enne enne missile hín banar buli. Óite fare, iín ó asé Iranottú. Hín asé hoilé Amerikan loi Iran loi aró 10,000 kilomitar be. Toi 10,000 kilomitar Irane híin ó banaiye. Arekkán Amerikanor Washingtonor mazé de White House asé, yiánor uottú ekkán drone uijjíl eddin na. Yián loiyóre yó tará beci báfer. Ar ehón de economy aró de to drone ói zargói to economy, toi yián loi aró duniyai beci báfer, hás gorí Irane luma fissá zaibar nai. Ayatollah Khameneir fua ziba Mujtaba Khamenei be hoiyé de ejazot de félai de. Decór mazé zedún Israilolla de Amerikanolla jasusi gorédde híin tuai tuai saf gorí clear gorí félo, híinoré de asé fáñci de félo, ete duniyar honó order nai ar. Endilla gorí híba speech di hoiyé de bele lorai honó tama nai. Maribó de, maribó de. Ítara hoódde aró ziti giyói, Israile hoódde, Amerika hoódde ziti giyói. 2 gonta no mari aró toza toza gorí félaiye, hás gorí mor bái. Toi Dubaire ekkán aró ekkán warning di Iranor fóuse. Hoiyé de hondilla tor air base ottú zodi ar bar zodi Iranor mazé aiyóre attack óiye de óile, Dubair mazé ekkán endilla eriya híyan beci bodda bodda tiañ ola ókkole kini fare diri. Beci dami zaga, híyan hit gorí aró taba gorí diyum hén hoi, tók di félaiye aró. Iran hoódde ki Saudi Arobe Iranore maribólla buli fóus tolloi, eñt teñt, uth loi aró uçór uçór tore uçí aró duñrer, buijjó né mor bái? Toi de asé, ar de asé ekkán Iran hoódde yián ekla dec, lekin Amerikan, Saudi Arab, Qatar, Dubai, Bahrain, Israel, UK, Jarman, de hoón decór modot loi aró Iranore maredde só. Ítara beggún thiañ der, mor bái. Hás gorí bái, lamba ói zargói, onorattú saite saite betul ói zaibói. Toi incállah, share ore gorí diba, share ore no fáraiba, hás gorí bái. Toi dua goríba molla eka, incállah añí onoralla dua goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.